Halo sanak Bosombar semuanya. Kita lagi di Sangir. Kita mau makan siang. Di sini tuh katanya ada pondok ikan bakar yang enak banget. Nah, kita coba. Dan tempatnya itu di belakang perumahan warga dan nyarinya susah banget. Kita coba. Oh, di sini ternyata. Di sini ternyata tuh. Dari aromanya sih manggil ya. Tuh. Nice banget. Jadi ikannya itu diambilin dulu, terus disiapin dulu pembakarannya kayak tempurung. Terus belinya tuh ada yang per kilo, ada yang setengah kilo ya. Ya. Jadi macam-macam lah, bisa request maunya tuh yang sebesar apa gitu. Tapi ini sini PR-nya tuh carinya emang susah. Emang susah. Ya, mengandalkan Google Map, tapi cari aja situ pondok ikan bakar di sini. Dan kita nyasarnya luar biasa. Iya. Jauh nyasarnya. Karena dia masuk ke dalam, nggak ada tanda di pinggir jalan. Iya, nggak ada pelangnya masalahnya. Nanti kita tanya sama bapaknya, kenapa bikinnya tuh di sini dan tidak ada pelang di depan. Iya. Kita lihat dulu gimana penangkapan ikannya. Oke? Ya, oke, good. Ditangkap dulu ikannya. Kita mau makan ikan bakar yang tempatnya itu di luar dugaan. Di luar tuh nggak ada sama sekali pelangnya, nggak ada papan apa, papan namanya nggak ada. Jadi kita makan di sini. Jadi koko ka baselo atau baa ko, Bu? Bajuntai buliah, baselo buliah, Mas. Oke. Lepas tu tinggal siko, Bu? Oke, siap. Buka. Nah, ko lah dihidang dek ibunyo. Aduh. Dalam. Jadi makan di sini tuh kaki bisa selonjoran di bawah. Tuh. Lihat. Ini nasinya. Ini sayurnya, ini cabenya, ini kayaknya kuah kacang. Kuah kacang apa? Lado mah, lado terasi kayaknya. Oh, sambal terasi ya. Ini sambal lado. Oke, sanak, menu kita udah sampai, ikan bakar dua porsi. Ini setengah kilo, setengah kilo ya. Ya. Setengah kilo, setengah kilo, oke. Kita geser. Wes, ini piring. Wah, ini dia ikan ini. Ma gadang boleh ikan, ma benar. Gadang dia, Pak. Jadi kini kita lah tibo di Bukit Senyum ya. Rumah makan Pondok Ikan Bakar Bukit Senyum, RPC tingkatnya. Ya, itu. RPC itu apa? Ranah Pantai Cermin. Ranah Pantai Cermin. Nah, di sini tuh disediakan ikan bakar, itu tuh macam-macam ikan bakar, ada ikan nila, gurame, ada ikan apa namanya itu? Oh. Ya, sampai ikan yang batalua pun dijual di siko. Dijual di sini. Jadi di siko ko uniknya tuh ikannya tuh emang ditangkok dulu, baru dibakar. Jadi awak agak menunggu saketek. Iko ko rumah makannya sangat unik sekali, nak. Ya. Unik bana ko, dan itu butuh niat yang betul-betul ingin makan ikan bakar yang lamak ya kamari gitu. Iya tu. Ndak ado pelang namo, payah cari. Oh, untuk lamak awak alun tahu sih. Awak alun cubo lah. Alun cubo lah. Alun lah. Ayo kita cubo. Iya. Cuci tangan. Oke. Selain ikan bakar, awak disediakan di siko ado sayur. Ado sayur. Ado duo macam lado. Yang ciek kayaknya sambal lado matah, yang ciek sambal lado terasi. Kayaknya yo, kita alun mancubo, nanti kita lagi tahu. Kalau nasinya silakan disanduak dahulu. Oke, ambo dulu deh. Oke. Sanak, iko ndak lebay sih. Dari tampeknyo kami udah sangat, apa yo, terkesima lah. Ya. Awak langsung excited tibo di. Excited bana. Rencananya ndak ado buat video tadi sama sekali dah. Ndak ado buat video. Memang pure pi makan saja gitu. Dan perlengkapan untuk video pun ndak ado kami bawa dong. Iya, iko pakai handphone saja kami. Pakai handphone saja. Nanti kita liatin ya BTS-nya bagaimana. Iya. Tadi ikannyo ditangkok dulu kan, ditangkok dulu, yo, dibarasiahan dulu gitu kan. Oke lah, makan lah, panjang cerito. Silakan kita mulai. Awak nyo cubo dulu ikannyo tanpa lado. Tanpa lado. Samo bumbunyo sajo dulu. Iyo, bumbu dari ikan bakarnyo. Tolongan minum ciek, kawan. Oh, oke, kawan. Boleh, kawan. Sorry, kiri, kawan, ah. Pak Kilian rumah. Ndeh. Bismillahirrahmanirrahim. Cubo deh. Aia putiah, raso aia putiah. Iyo, senyum ada. Memang senyum ada. Amazing. Ndak ka manyasa itu. Tapi memang jauah bana dari Padang tu. Jauah bana dari Padang yo. Sekali lagi, terima kasih banyak untuk Kak Ala dan Bang Aik. Bang Aik yang Bu Camat dan Pak Camat deh. Merekomendasikan tempat makan ko, ya Allah. Memang lamak bana, wah. Serius. Bumbunyo. Cubo pakai lado deh. Ya. Cubo lado dulu. Oh, cubo makan pakai nasi dulu tanpa lado. Masya Allah, masya Allah. Lamak bana. Ndak nyasar aja tu. Oh my God. Tadi awak kayak ado penyesalan gitu. Karena drone ndak bisa tabang. Nah. Bisa tabang tapi randahnyo gitu. Karena ada beberapa problem lah di drone kami. Di sinyal di kanai Yona. Dan alhamdulillah terobati dengan itu, Bang. Alhamdulillah, nah. Ndak, ko di luar dugaan sih. Di luar dugaan. Di luar dugaan. Di luar planning tu sebenarnya, Bang. Dan yang kecek apak tadi, ikan setengah kilo sajo lah cukuik untuk duo urang gitu. Iyo, dan memang gadang. Memang gadang. Memang gadang. Ikannyo memang gadang. Emang awak caliak mambarasiahannyo. Dan dimasak langsung di muko mato kito. Mantap, nah. Tadi bara sakilo hargonyo? Hargonyo bara? Sakilo tu hargonyo 62.000, itu untuk ikan nila. Iyo. Ikan gurame tadi 150. 150.000. 150 lah. Nah, nasi dan sambal-sambal lainnyo 10.000 nyo. Iyo, untuk ciek urang. Mantap, mantap. Jadi cukup murah lah. Dan makan di siko ko mah, bro. Kaki bisa santai di kolam. Dan kecek apak, kalau tulang-tulangnyo bisa dicampakan se ka bawah. Ayo. Campakan se ka bawah, nasi-nasi balabiah itu campakan se ka bawah. Saya tahu lah tema. Tapi kayak ndak ado yang ka balabiah kecuali tulang. Kecuali tulang. Tapi di siko cukup hati-hati jo, Wak. Karena HP, barang-barang elektronik lah. Ya. Jatuh bawah langsung hilang. Jadi ko sambal lado tadi ko, yang merah ko? Lado biaso ko. Kayak pakai tomat. Digiliang. Nah, awak cubo kini ko. Tunggu dulu, awak ni maambiak. Karena awak cuma baduo nyo. Iyo. Jadi ndak ado planning mambuek apapun, buek video apapun tu. Ko lado terasi yo. Jadi yo kami sadolah mangarajoan. Memang ko kan gilo-giloan lah ko. Memang tim yo siap lapang lah ko. Bismillahirrahmanirrahim. Itu sayua ko. Yo, awak cubo. Ko pucuak kartu ko. Hah? Daun kartu. Daun kartu. Kopi apo teh angek? TS. TS sudah, Pak? TS 2. TS lai. Ah, TS 2, Pak. Iko ko sayuanyo apo, Pak? Daun katu. Daun katu, oh, daun katu. Daun katu. Ko cocok untuk urang menyusu. Untuk urang menyusui cocok lah ko. Kalau kurang, minta. Nah, aman, Pak? Kurang minta. Kalau awak ndak mungkin kalua aia susu. Ndak mungkin. Dan awak sanangnyo di siko ciek lai. Yang manggaleh apaknyo. Lamak. Ramah bana. Pak, siapo namo Apak, Pak? Namo Kaspul. Namo. Mang lamak. Ndak ado lawan doh, serius, Pak. Serius, Pak. Ko yang terbaik baru awak sobok, Pak. Alhamdulillah. Ya. Untuk sanak-sanak yang penasaran, lokasinyo emang agak susah dicari kalau langsung ya. SD bara tu muko tu? SD 01. SD 01. Sangir, Pak, ah? Ya, RPC. Sangir tu kecamatan. Sangir kecamatan. Nah, caliak se di Google Map, cari se Pondok Ikan Bakar di daerah RPC ko. Iyo. Ah, ikuikan se tu. Pas di titiknyo tu bana, baranti se sanak di muko SD tu, parkir. Silakan tanyo jo warga di sinan, beko ditunjukan tu kama jalan. Belakang. Ah, beko jalan saketek ka belakang. Ado videonyo beko kami masukan. Wak lah lapar nah, nak. Ya. Mari kita lanjut makan. Walaupun bisa dikecekan jauah dari Muaro Labuah ya. Iya. Dari Muaro Labuah dan Padang Aro bisa dikecekan lumayan jauah. Akan terobati dengan makanan selamat kok, serius. Ya, serius. Mungkin bisa dari Padang Aro barangkek jam 11 lah. Ah, tibo di siko lah makan lah. Good lah. Ah, atau untuk sanak-sanak yang sedang kebetulan pai liburan ka Gua Batu Kapa. Pas di simpang tu beko kan sanak belok kanan ka arah Gua Batu Kapa. Iko bai se luruih kiro-kiro sekian kilometer lai, caliak se di map. Cubo SD. Nah, silakan makan di siko, makan siang di siko, siap wisata di Gua Batu Kapa. Ndak ado lawan, sumpah. Iko ndak lebay-lebay kami di sanak. Memang ndak ado lawan aja. Memang lamak na ko. Dan semoga bapak ko mempertahankan bumbunyo. Ya. Karena bumbunyo ko dan cara masaknyo lah. Ciri khas lah gitu. Jadi ko sambal lado apo? Terasi. Balado terasi, ciek. Oh? Balado biaso, ciek. Nah, kini awak nyo mancubo balado terasi. Dah. Lain-lain lamak. Kalau Pak, ma favorit kalau dipadukan? Iko. Oke. Balado merah. Awak sejauh ko masih itu lo sih, lalu mancubo sih yang ko. Bo. Wih. Eboh yang mana gantua lah. Wah. Sambal lado terasinyo ndak terlalu padeh. Ado manih-manihnyo. Mungkin karena di siko ko banyak trans orang Jawa. Oh, iya, iya. Jadi menyesuaikan mungkin. Kolaborasi. Ya. Kalau untuk awak pribadi sih, sambal ladonyo lamak, cuman ado manihnyo. Jadi awak, kalau awak pribadi ndak cocok ado lado ko ado manih-manihnyo doh gitu. Oh, palado kan? Ya, soalnya awak palado. Lamak-lamak awak ni makan iko. Ya. Tapi kalau disuruh milih, kita makan tu. Awak pilih yang iko. Ndak pun kayak lado, bumbu lamak. Setuju. Ndak kayak lado nah lah, bumbu lah lamak. Banyak. Oh, patin bawah mah. Ikan patin di bawah. Kita lagi makan. Luar biasa. Hidden gem bana mah diko. Hidden gem ya. Ya, ko yang hidden gem tu kurang. Ko nyo ko. Lamak-lamak. Sumpah lamak bana, lamak bana. Bayo lebai wak jadi lah. Lebai wak jadi, serius. Cuman bayo. Memang selamak itu. Alai. Memang lamak bana gitu. Saya mau nambah. Ikannya segar bana. Karena ikannya langsung di tangguan, kan dibeli dari tangguan, ditokok, dibunuah, dibersihan dulu kan, dibakar. Memang segar bana ko. Memang segar. Eh, basah kaki wak. Lihat, caliak bawah. Nice lah. Mantap. Boleh tambah, Pak? Dah, awak pun maambiak tadi duo suok. Iyo. Duo suok ambiak yang. Sanai. Oke. Kito nio lanjuik makan dulu. Iyo. Beko untuak salabiahnyo atau nio tanyo-tanyo lebih lanjut. Beko di video nio liek. Tanyo liek. Oke. Makan yuk. Pokoknya kami sangat merekomendasikan untuk sanak yang ke Solok Selatan lah. Harus singgah kamari. Jauah-jauah saketek biaso tu, untuk salero nan padiah bana. Woi, pokoknya ndak ka manyasa doh gitu. Baterai penggol ya. Dan ciek lai sanak, tadi apak tu mambarasiahan ikan ni sabana barasiah. Jo gundar. Jo gundar. Jadi tu kan gundar kain. Iyo tu, tu gunonyo sabananyo untuk gundar kain. Tapi lah koko lah difungsikan dari awalnyo untuk gundar ikan. Jadi ya alhamdulillah masih bersih gitu. Masih aman. Aman. Jadi jangan takut karena melihat video tadi gunakan gundar. Emang barasiah tu cirik-cirik yang lengket-lengket ka dindiang, dindiang apo dagiang tu. Tabauk sado ah. Nak mau rugi wak diserik-serik ko ilang. Ya Allah. Semoga tempat ini makin rame. Amin ya Allah. Ya, dan si bapak juga makin sukses lah, karena bisa dibilang tadi tu bapak tu sehari dia bilang bisa menghabiskan 20 kiloan. Iya. Mungkin ya bagi yang punya rumah makan di Padang tu, tu sedikit. Sedikit. Ya. Tapi untuk bapak mungkin itu udah lumayan banyak lah gitu. Ya mudah-mudahan dengan tayangnya video ini, dunsanak terutama warga Solok Selatan bisa mampir ke sini dan bantu perekonomian warga juga gitu dengan belanja di sini, makan di sini. Habis ikannya. Udah habis ikannya, Deret masih makan. Tambah tigo kali. Tambah tigo kali, habis sebakul aja. Nasi sebakul habis. Baduo. Nah, masih ada sisa-sisa nih. Cabe udah sisa, sisa dikit. Sisa dikit. Nah, cabe. Tinggal sayur. Kalau biasanya rumah makan, sayurnya itu paling kangkung, apa lagi? Pucuak ubi. Pucuak kangkung tu pucuak ubi. Daun singkong, kangkung. Terus bayam, biasanya gitu ya, pakai lalapan yang lain. Kalau ini ada sayur katu namanya, pucuk katu. Jadi daripada mubazir, ya udah aku makan aja ini. Ini enak nih. Pokoknya beda dari yang lain, rumah makannya beda dari yang lain. Sayurnya pun beda sayurnya. Habis. Mantap. Ini masih ada ikan sisa. Oh, belum, sabar. Oh, coba buang, Bos, ko. Iya. Buang. Jadi gitu, tulang dibuang bawah. Jadi ikan lain yang makan, ikan patin. Oke. Tidak ada yang mubazir ya. Tidak ada yang mubazir di sini. Semua habis. Mantap. Alhamdulillah. Semuanya udah habis. Udah habis. Nih, lihat piringku nih. Lihat piring ambo, habis. Pak mabian. Ini, ku ikan baka awak tadi ya. Ndak ado tulang, ado tulang di bawah tu. Dan awak manyalasain yang di salo-salo tulang, daging-daging salo-salo tulang. Ndak mau rugi urang, serius. Ndak mau rugi doh. Dan kayaknya bumbunya emang didominasi dek bawang putiah ya. Iyo. Dominasi bawang putiah di sini. Sayur pucuk katunyo habis dah. Habis pucuk katunyo. Biasonyo rumah makan tu sayurnyo kangkung, singkong, bayam, pakai lalapan-lalapan kayak daun lobak, daun lobak, lobak. Tapi di siko ko memang beda bana. Memang kontennyo dari 10 ya. 11 dek awak kontennyo. Awak sapo sih? Padahal. Ndak usah tinggi. 18. 18. Pada dasarnya awak suko bumbunyo. Yo. Beda dari bumbu-bumbu rumah makan yang ikan baka, ikan baka lainnya tu kan agak manih, bumbunyo merah. Iya, iya. Pokoknya bumbunyo tu agak manih tu. Jadi, ya lamak-lamak, cuman kurang dek awak karena awak baliak lo liak yang tadi awak palado gitu. Dan iko bumbunyo dominasi bawang putiahnyo taraso bana. Sesuai bana ya. Ya. Mantap. Sempurna raso itu. Sesempurna hubungan kita, sayang. Deh. Oke, habis. Alhamdulillah. Awak tigo kali tambuah. Awak tumben hari ko nyo duo kali tambuah. Tapi gadang. Tapi gadang. Itu yang awak full gitu. Oke. Ini saatnya kita pai mambayia lah, ya. Mambayia. Karena paruik lah kanyang. Karena kita pergi bayar-bayar. Sudah ko awak ka ma? Ka Gua Batu Kapal. Ya. Samo GBK, Pak. GBK, Gua Batu Kapal. Iya, iya. Waktunya bayar-bayar. Balik. Gede nih perut kita nih. Pak mambayia lah, balik. Jadi bara tadi, Pak, sekilo? 80. Oh, total makannya 80 sajo. Nah, ya. Ikannya, sih? Ikan 60 ribu. Nah. Kilo 60 ribu. Ah, makan surang kanai 10 ribu. 10 ribu. Itu tuh kayak yang sayur-sayurnyo samo lado-lado tuh kalau batambah ado bayia lah, Pak. Oh, dak. Tu makan sakanyang-kanyang. Tuh. Kalau nio tambah nasi? Tak pokok, apo jo nan dipinta, dak ado lai. Iya, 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 iya. Gratis sajo. Sampai sinan sajo, ya. Sampai sinan. Cukuik ikan sajo bayia. Cukuik ikan bayia. Samo makan 10 ribu. Iya. Makan tetap 10 ribu. Ah, oke. Lai mau limo kali tambah, eh. Asal ndak dibawa pulang, ya, Pak? Asal lai dak dibawa pulang, gratis. Ah, mantap, mantap. YTS berarti cieknyo 7.000 matoi. 7.000 matoi. Selesai kita. Berangkat lagi ke Gua Batu Kapal. Oke. Mantap. Sudah kenyang sekali. Mudah-mudahan awak ndak tagalok boto. Ah. Kan awak baduo mah. Mudah selamat sampai tujuan kan gitu. Oke, Pak. Doa bukik senyum. Iya. Oke. Tadi kenyang kan. Oke, Pak, Bu, makasih banyak. Banyak, Pak, Bu. Bang, banyak, Bang. Assalamualaikum. Oke, sanak semuanya. Alhamdulillah. Alhamdulillah banget. Kita menemukan hidden gem banget. Hidden. Ini kok semacam ameh yang tersuruk di dalam dasar tanah. Ranah Pantai Cermin. Ya, nggak nyangka ada tempat seperti ini yang rasa makanannya tuh ya di luar ekspektasi kami lah. Tidak dapat disebut lah, enak sekali. Tidak dapat dikecat lagi. Nggak bisa mengecat kita lagi. Iya. Kayak kenyang kita nih, perut kita lihat buncit. Parah kali. Oke, sanak, terima kasih yang lah menonton YouTube Info Sumbar. Jangan lupa di-subscribe. Iya, iko ko betul-betul vlog ko. Iko ko baru-baru sebenarnya vlog ko, baru sih. Jangan lupa di-subscribe. Iya, di-share. Komen, di-share juga untuk Di-like. Membantu bapak dan ibu promosikan kedainya. Dan jangan lupa dicubo dan berkunjung kemari. Oke. Oke. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Di Rembang ya, di Rembang. Takon lu, Pak? Ndak? Ah, oke, mantap.